des petits réacteurs. C'est un ingénieur qui vient lui de celui-ci s'appelle Joseph Stegowski. Il est connu sous le surnom de Jojo la turbine. Il a inventé un réacteur puissant qui ne passe pas l'eau. Et donc à partir de là, il va équiper ce propulseur qui va être le four des mystères. Et comme ce propulseur dans lequel il y a installé deux pilotes l'un derrière l'autre, et que ces pilotes peuvent être instructeurs aériens